Isaiah a lian 48. A thaknate genkholhna. Israel min tawh a kilo, Judah gam sung panin a piangkhia Topa min tawh thu ciam napi-in, thuman thutak tawh Israel Pasian a pulak lo Jacob innkuan aw, hih thu ngai un. Note tua bang hi napi-in, khuapi siangtho sungah a teng mite i hi a, Israel Pasian i muang hi. Ama min pen Vanglian Topa ahi hi, ci-in kisaktheihna-in na nei zaw lai uh hi. A masa lama nate thu tanglai-in ka gen a, keima kam panin tuate gingkhia-in ka kitheithangsak hi. Tua ciangin thakhat thu-in keimah in ka sem a, a hong piang hi. Note pen pau pengin na ngawng uh sikthagui bang hi a, na thatang uh sumngo bangin a sakna thei khin ka hih manin, note in ka milim un hihte bawl a, a kisui ka milim uh le a kisung ka milim un thu pia hi, na cih theih loh nadingun tanglai a kipanin note tungah hih thute kong gen a, tuate hong pian ma-in note tungah kong zasak khol hi. Ka gensa thu khempeuh hong tungta ahih manin, na gennate a man hi, na hong cih ding uh hita hi. Tu-a kipanin na a thakte na theih ngei loh uh hong tung ding a ki-imnate kong gen ding hi. Hihte pen tu hunin a piangsak ka hi a, a beisa hunah hih bang piang nai lo hi. A piang khinsa thu hitaleh ka theihsa uh thu hi na ci kha ding uh hi. Note pen muan theih ding na hih lohna uh, na suahtung uh a kipan mi lehdo thei na hihna uh ka hong thei hi. Tua ahih manin hih thute na za ngei kei uh a, zong na thei ngei kei uh hi. Note khempeuh kong suksiat khak loh nadingin ka min ka ngaihsutna tawh ka hehna diahin, keimah hong kiphatna ka ngaihsutna-in note tungah ka ki-ip hi. Meikhuk sungah ngun a kisiansak bangin gimna meikhuk sungah note kong ze-et hi. Ahi zongin note bangmahin a kimang lo na hihna uh hong kimu khin hi. Keimah ka kikhualna, keimah ka kingaihsutna-in hih bangin kong hih hi. Bang hang hiam cihleh ka min a siat ding kilawm ahi hiam? Midang khat tungah keima minthanna ka pia kei ding hi. Topa in Israel-te honkhia ding. Jacob aw, ka thu ngai in. Kong sap Israel-te aw, ka thu hong ngai un. Kei pen amah ka hi a, kei pen a masa hi-in, kei pen a nunung zong ka hi hi. Ka khut in leitung bulpi koih a, ka khut taklam in vantungte zal hi. Amaute ka sap ciangin amaute omkhawm pah uh hi. Note khempeuh hong kikhawm unla hong za un. Amaute sung panin kua in hih ka sep ding nate genkhol thei ahi hiam? Ka teelsa mipa in Babylon tungah keima ngimna sem ding a, Khadel mite langkhatah kei ka pang ding hi. Kei, keimah in thu genin amah ka sam a, kei in amah ka panpih a, amah a daupai ding hi. Kei kiangah hong nai unla, hih thu hong za un. A kipat cil a kipanin a simthamin thu ka gen ngei kei a, tua thu a pian a kipanin kei ka om hi. Tu-in Topa Pasian in kei tungah a vangliatna hong pia a, kei hong sawl hi. Israel-te Siangthopa, nangmah hong hon Topa in phattuamna na ngah nadingin nang a hong hilh, na zuih ding a kilawm lampi ah a hong paipih Topa na Pasian ka hi hi. Ka thupiakna a ngai hi hoh leteh, nangma nopsakna gunpi bang ding a, na thumaanna tuihualte tawh kibang ding hi. Na tu le na tate sehnel zah pha ding a, na suan le khakte sehnel vui zah pha ding hi. Keima mai-ah amaute min kiphiatkhia lo ding a, kisusia ngei lo ding hi, a ci hi. Babylon panin paikhia-in Khadel gam panin tai inla, lungdamna tawh hih thu genin tangko inla, leimong dongin puak in. Topa in ama nasem Jacob honkhia khin zo, ci-in gen kawikawi in. Amah in sehnel gam kantanin amaute a paipih ciangin a dang uh taak lo hi. Suangpi panin amau adingin amah in tui a luangsak hi. Amah in suangpi khangkhamsak a, tui a phulkhia hi. Tua ahih ciangin migilote adingin nopna om lo hi, Topa in ci hi.